What's good, y'all? Welcome back to another video with your boy Sam Piper. And if you're watching this video, I'm sure you're excited about the PlayStation 5, as I am. And be sure to hit that like button, hit that subscribe button, because I'm going to be having all the lit content over here, man. I'm reacting to everything, and y'all send me ideas too. But anyways, we got the PlayStation 5, an up close and personal look at the console hardware. So let's see what they talking about, man. Did y'all pre-order y'all PlayStation 5? I pre-ordered mine from Best Buy. You know, I pick it up on release date, like the day of. So I'm so excited about that. Where'd y'all pre-order y'all's from? I know they had in-store pickups at GameStop, but who wants to get it there, man? Hey, them online pre-orders were so tough. Real ones know. Y'all went through it with me. I know y'all was on there clicking that refresh button. Hey, wait, clicking that. Hey, look, add the cart, add the cart. Oh, my, it's gone. It's gone. Where'd it go? Oh, there it is. Woo! Boy, I was up there for an hour struggling. I know y'all feel my pain. But anyways, y'all, we are here. Let's see what they talking about, man. Let's tear this thing down. Let's break it down and see what they got in here. Let's see what they got. We were just hearing that sound, man. PlayStation 5, y'all. We made it. We made it. PlayStation 5です。Hey, Yasuhiro Utori. Yasuhiro Utori. Yeah, man, break it down for me, brother. This is the play. Oh my god, look at that thing. That thing's sexy. He got his screwdrivers over there. Hey, he ready. Boy, let's break this down. Let me get back to it. サイズは幅104ミリ、高さ390ミリ、奥行き Larger, right? 260ミリと、 Yeah, I know it's large. PS4 より一回り大きくすることにより、処理能力や静音性の面で飛躍的な性能向上を実現しました。Quietness, yes. フロント側には USB Type-C ポートと Yes. USB 対応の Type-A ポート。Type C, game リア changer. 側にはスーパースピード USB 対応の Type-A ポートを2つ、LAN ポート、HDMI ポート、電源端子を搭載しています。Woo! フロント側の2列が吸気口です。リア側はすべて排気口になります。ベースを外します。Go and open that thing up. Let's see what it's in there. コインネジで固定されています。外したネジはスタンドの中に収納できます。で、このキャップを固定しておきます。Okay. 横置きにするときはベースを回転させてください。このマークに合わせてベースを差し込んでください。See, that's how I'm gonna have mine. Okay. Okay, so I need to know that. Okay, I got it now. 両側の白いパネルはお客様自身で取り外しが可能です。後ろの角を持ち上げてスライドすると外せます。 Oh, see, I would have broke mine. Is that easy to take that off? こちらも後ろの角を持ち上げてスライドします。Ooh. ここに冷却用のファンが内蔵されています。両側から大量の空気を吸い込みます。Okay. PS5 では2箇所にダストキャッチャーを設けました。Oh my god, game ダストキャッ changer. チャーに溜まったホコリはこの2箇所の穴から掃除機で吸い出すことが可能Game です。 changer. My PS4 right now is dusty as hell. 将来の拡張ストレージ用として PCIe 4.0 に対応した M.2 インターフェースを搭載しています。ここから PlayStation 5を分解していきます。 Tear it down, brother. This is so interesting, y'all.
I'm having so much fun watching this. I don't know about y'all. ファンを取り外します。直径 120mm、厚さ 45mm の両面吸気の大型ファンを搭載しています。Ain't nothing without that. ケースを外します。ウルトラ HD ブルーレイのドライブユニットです。Okay. Yeah, I got ドライブユニ the ットは this ケー version. スで完全に覆い、さらに二重のインシュレーターでマウントすることにより、ディスク回電時の駆動音と振動 And did y'all get the disc version or did y'all get the digital version? I just want to know. Comment that down below also. を低減させています。次に Wi-Fi 6 と Bluetooth 5.1 のアンテナにつながるケーブルを外します。シールド板を外します。Oh, he breaking it down. CPU は8コア16スレッドで最大 3.5GHz で駆動します。GPU は最大 2.23GHz で駆動し、10.3TFLOPS を実現します。メモリーは GDDR6 を8個搭載し、バンド幅は最大で毎秒 448GB です。Real ones already knew that. HDD に代わり 825GB の SSD をオンボードで実装しています。カスタムの SSD コントローラーにより、読み込み速度は生データの転送速度で毎秒 5.5GB と高速化され、ゲームのロード時間を大幅に短縮しています。PS5 の SoC は小型の台を非常に高いクロックで動作させています。このため、シリコン台の熱密度が非常に高くなり、SoC とヒートシンクの間に挟む TIM と呼ばれる熱伝導材の大幅な性能アップが必要でした。PS5 では長期で安定した高い冷却性能を実現するため、この TIM に液体金属を採用しました。我々は2年以上前からこの液体金属を採用するための準備をしてきました。2 years. 考えうるありとあらゆる試験を実施し、採用に至っています。これが PS5 のヒートシンクです。Heat sink. PS3 や PS4 と同じくヒートパイプを使っていますが、形状やエアフローの工夫により、ベーパーチャンバーと同等の性能を実現しました。これが定格 350W の電源ユニットです。Power supply unit. これがプレイステーション5の全部品です。I love that guy. Hey y'all, I love that guy. Play has no limits, man. Are y'all excited, man? Hey, y'all know why I love that breakdown so much? Because that's some shit I'd never do. I've never took any of my PlayStations apart. Xboxes, whatever. I've never broke them down, took them apart. I love watching other people do that shit. Because that's some shit I would never do. If y'all like this video, man, please hit that thumbs up. Hit that subscribe button. And comment down below. You getting the PlayStation or the Xbox, man? Where my PlayStation people at? You know what I'm saying? I pre-order both. I'm going to have unboxing videos on day of releases. Let me know, man. What y'all pre-order? What y'all gonna cop, man? It was so lit! Hey, thank you, Yusu, Ukuku. Like that video, y'all.